أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Harsa o hinna Qur'ana ke xandiyande ɲa kamma katta Soninkan xannen ŋa, lenki o wa taxe tammundindo banandin ŋa, walla o na tuwa xaranpo tammundindo banandin ŋa noxondi gelli mustawal awwal ke ya. O n xawa gille aya 177ndin ŋa min suratil Baqara, gelli na yaxaren pinkonŋen soran ŋa. Qarin ŋa rahimahullahu rahmatan wasi'a, o na taninka ken palle, o na xandiya da batten ŋa Soninkan xannen ŋa xandiyandi deppe. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa maxa xa me naburu ɲiga. A yogoni xa yogonu maxa yogonu nabure ɲiga ti garen ŋa walla ba taraxun ŋa. I be ga wo fayi a do kudandi xa maxa ken ɲa. Ken palle Alla ti xadi xa maxa tinto walla xa maxa warandinde ɲa ti naburu kuyiganden ŋa katta kitanun ŋa. Kudo xa yogonu na ɲigandi jama min gelli jama naburey ti junubuwa na ɲi xawatu nanti ken ni ba taraxu ɲa anta xawa. Ken bire o na aya kira xanu na bonco Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ولا تأكلوا, xa maxa yige, أموالكم, xa yogonu maxa yogonu nabure ɲiga, بينكم, xa me naxan ŋa, بالباطل, ti garen ŋa walla ba taraxun ŋa. Fayen kille, a do kudanden kille, a do kintanan kille, i be ga daga na a koy nanti ken kabante ɲa anta xaban kapalle ma ke nabure ɲigana ti ken kille ya. وتدلوا, laɲe yugudanten na yere xunne xadi, ولا تدلوا, xa maxa ken bire warandinden dabari, بها, تدلوا wure ɲoxo ga tini أرسله, an da xe. أرسل دلوه, xo an ga na an gayen xeye na wara, Alla ti xa maxa warandinden dabari, بها, ti wandi naburu kuyigandinden ŋa, ti mani, إلى الحكام, katta kitanun ŋa, لتأكلوا, kudo xa na ɲige, فريقا, jamayi, من أموال الناس, gelli soron naburun ŋa. Na ken biren ŋa, wandi naburun ŋa, ni yiga ti kiti muson killen ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa maxa ken dabari. بالإثم, ti junubu ɲaŋen ŋa, وأنتم, na ɲaxa kun ŋa, تعلمون, xa watu nanti xa ga golle kebe kamma, ba taraxu ɲa wandi nabure yige ke kundu. Kille kebe xa ra yige te kille sobe heti. Ke yani xandiyanden deppe ŋa aya ke dangani, o na kutu kundo a hay gilono, o na ti بهذا القدر نكتفي، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.